32 азы размӕ Советон Цӕдисы ӕфсад ракодтой Афганистанӕй. Уыцы цаутӕ абон ӕрымысыдысты Цӕгат Ирыстоны. Хӕсты чи архайдта, сӕ ныййарджытӕ фӕндзай ӕстӕм ӕфсады службӕгӕнджытӕ ӕмӕ Афганистаны ветеранты цӕдисы уӕнгтӕ сӕмбӕрдысты Дзӕуджыхъӕуы афгайнаг скверы. Хъайтарты нӕмттӕ ӕрымысыдысты минут ӕдзӕмӕй алӕугӕйӕ. Дидинджытӕ сӕвӕрдтой монументы цур. Кадджын майдантӕ ӕмӕ кады гӕххӕттытӕй схорзӕхджын кодтой фӕсивӕдимӕ патриотон хъомыладон куыст чи кӕны, уыдоны. Дӕс азы дӕргъы цы тугкалӕн хӕст, фӕстӕмӕ дзы нал сыздӕхтысты 15 000 советон салдаты ӕмӕ офицеры. Цӕгат Ирыстонӕй ацыдысты 1200 адӕймаджы. Ӕхсай фылдӕр дзы баззадысты хӕсты быдыры. Ныртӕккӕ республикӕйы цӕры Афганистаны хӕсты 800 ветеранӕй фылдӕр. Ирыстонӕй Афганистанмӕ ацыдысты 1200 адӕймаджы лӕппутӕм, хъайтартӕм. Уыдон радтой сӕ цард, цӕмӕй мах абон ӕдасдзинад нӕ цуры уа, цӕмӕй хъыгдаргӕ нӕ ничи кӕна. Ирыстонӕн сты чи уыди Афганистаны, уыдон сты, куыд уын зӕгъон, уарзон адӕм сты. Мысӕм мӕнӕ Афганистаны чи ссыди ӕмӕ чи нал ссыди, уыцы фӕсивӕды. Мӕнӕ ам ӕрӕмбырд сты бирӕ фӕсивӕд. Дзӕбӕхӕй дзы чи, дзӕбӕхӕй зӕгъгӕ, ӕгасӕй дзы чи ссыди, уыдон. Кӕрӕдзийыл уынынц, кӕрӕдзиуыл цин кӕнынц. Ӕмӕ сӕ нӕ сӕртӕ ныллӕг кувӕм, махӕй рох не сты, стӕй рох нӕ уыдзысты.